Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 21, 21 awˬ hk'aw lo, shawˉ pawˍ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ Teˍkawˇ venˇ hpawˇ lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui tawˆ k'ai-a tehꞈ te chehˇ htaˇ, Yawˇshaˍhpaˆ yawˇ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va-oꞈ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui huˉ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw yonˍ taˍ-oꞈ. Nawˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, jawˇmawˇ lehˬ k'a muiˬ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ kehˬ ve awˬ nyi htaˇ veuꞈ deh ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ deh tcuh leh, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ peunˍ k'ai tcuh ve yoˬ. Yawˇ hui k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oꞈ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co yeˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ k'a k'ai ve yoˬ. Bon lawˬ ve kanˇ paˆ tehꞈ awˬ lawn lonˉ ma te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 66, ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Mvuhˇ naw ma lehˬ ngaˬ ve k'aw jaw hpehꞈ leh, miˬguiˬ lehˬ ngaˬ ve hkui sheh taˍ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui co ha yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teꞈ ve, suh ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ lawˬ sheˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a ve, heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo bon lawˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha-oˬ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ aꞈ kehˉ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve awˬ hk'aw hpawˇ ve co ha yawˇ htaꞈ leuˉ leh neˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon, co ha awˬ g'aˇ leuˉ leh uiˍ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh co ha hpawˇ htaꞈ leuˉ leh nyi ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍ sha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yehˬ hk'aw kanˉ hk'a dehꞈ te laˇ ve awˬ yaˇ cawˇ cawˇ, awˬ yaˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'aꞈ leh yehˬ k'a kanˉ hk'a dehꞈ te laˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hui chi heuˆ gaˇ oˇ heuˆ gaˇ maˇ k'oˆ laˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chaw, oˇ yaˇ paˍ chi chi ve loˍ ve law, yaˇ miˇ chi chi ve loˍ ve law k'oˆ leh ngaˬ hui dawˇ nyi leh vuiˬ piˇ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa awˬ e hkawehˇ maˇ na, yehˬ hk'aw kanˉ-eˬ maˇ g'a ga te la. Taˇ vaˇ shu kanˉ te caˇ ve awˬ yanˇ k'o, yawˇ teˇ nyi ma lonˉ g'awˬ zuhꞈ leh mvuhˇ hpeuꞈ shu zuhꞈ ve awˬ yanˇ k'o, yawˇ yehˬ hk'aw maˇ chehˇ-oˬ, yawˇ ca te toˇ-e ve. Oˇ hk'e le ve yaˇ paˍ, ngaˬ saˍ kehˬ teˇ hkeh vuiˬ laˇ, ngaˬ kanˉ teˇ hkeh vuiˬ laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ paˍ teˇ hpaˍ vuiˬ piˇ maˇ haˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ngaˬ hui hkawˇ kaꞈ maˇ na ve pa taw, ngaˬ hui vuiˬ piˇ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui hkiˉ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laꞈ haˉ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ yanˇ mawˇ chaweh gaˬ htaˇ G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ laˇ ve, k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, bon lawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ ve, G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve hkawˇ G'uiˬsha kaˇ ve, G'uiˬsha na laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu k'awꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui kaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ caˆ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu maˇ g'aw, bon maˇ lawˬ k'o, co ha awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a nu puiˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ, Yoˇhanˬ ve awˬ viˉ paˍ Yaˍkoˆ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi dawˇ cawˇ jaˇ, g'aˇ hteꞈ ha lehˬ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, Peˍtruˆ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui hpeh taˍ ve ceˇ, laꞈ sheh nyiˇ paˇ kaꞈ sho hkeh leh nyiˇ maˬ te leh hk'a dehꞈ te leh hpeh tiꞈ taˍ ve, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, Yaˍkoˆ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve hk'e le, Peˍtruˆ htaꞈ kaꞈ chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'awˬ tawˆ la leh tiˇ pehˍ piˇ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Heˍroˆ chi awˬ hk'aˇ chi hk'e gu taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, Peˍtruˆ htaꞈ htawnˍ awˬ hk'aw lo hpeh keu ve awˬ yanˇ htaˇ, maꞈ yaˇ 16 g'aˇ hk'a dehꞈ leuˆ tehˬ leh, Peˍtruˆ chi maˇ hpaw tawˆ la gaˬ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ shaw tcuh taˍ ve. Hk'e k'o, Peˍtruˆ awˬ hk'aw htawnˍ awˬ hk'aw lo hpeh keu taˍ ve awˬ hk'aw teˇ bawehˇ kaꞈ, Peˍtruˆ geh laꞈ mehˍ laꞈ sha maꞈ yaˇ nyiˇ g'aˇ hk'a dehꞈ zuhꞈ shaw taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, shawˉ pawˍ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Heˍroˆ Peˍtruˆ htaꞈ htawnˍ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ leh chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ciˍ yanˍ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ gaˬ la ve, oˇ teˇ haˉ shehˍ hk'aw hkui gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ yawˇ zuhꞈ maˇ k'a chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ g'aˇ laˬ leh, Peˍtruˆ ve neˇ kuˇ htaꞈ htawˇ laˇ ve ceˇ, Tu tu tu, haˉ tu, nawˬ taˇ zuhꞈ chehˇ. Haˉ tu leh, Haˍ piˇ caˇ tsuhꞈ, hkuiˉ nuˆ ha tcuhˆ, nawˬ ve aˉ poꞈ lonˉ ha g'awˇ veuꞈ k'oˆ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi hk'e te nawˬ piˇ ve. Hk'e te leh Peˍtruˆ g'aꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nawˬ piˇ ve hk'e leh yawˇ g'aꞈ pawˆ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ laꞈ sheh nyiˇ paˉ paˉ hpeh taˍ ve sho hkeh oˇ ve kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ k'ehˆ ce sheˍ ve yoˬ. Hk'e te leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ leh Peˍtruˆ chi oˇ venˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e yoˬ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, venˇ taˍ meuˍ yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ hk'aw lo huˉ a ve ceh kaꞈ, yehˬ miˉ shaw chi awˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ hpaw baˬ piˇ sheˍ leh, ha lehˬ a k'a Yoˇnehˇ chi yaꞈ k'aw g'a tawˆ k'ai ve yoˬ. Teˇ taw lo gaˬ leh yaꞈ k'aw ce lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ leh Peˍtruˆ chi k'awꞈ hpaˆ daꞈ k'ai ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o Peˍtruˆ chi yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ yawˇ haꞈ awˬ e Maˍriˆ ve aˉ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. K'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ miˉ hk'a dehꞈ dawˇ hoˆ taˍ leh teˇ yehˬ ma lonˉ yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon hpoˆ lawˬ chehˇ ve. Shawˉ pawˍ k'o, Peˍtruˆ htaꞈ jawˇmawˇ Heˍroˆ chi ciˍ yanˍ tuˬ ve tiˇ pehˍ tuˬ ve chi ve htaꞈ shiˍ ve pa taw, yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ haˉ maˇ mvuhˇ hk'a hteˇ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te leh, Peˍtruˆ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ k'aˉ piˇ tuˬ, G'uiˬsha ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon bon g'aˇ hteꞈ lawˬ chehˇ ve htaꞈ Peˍtruˆ chi yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ Laˍzaˍvaˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ yawˇ a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, Baˍlaˆ g'uiˬsha g'aꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui, Aˍshaˍtaˍrehˆ g'uiˬsha ma g'aꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui, yawˇ oˉ k'oˍ maˇ pui ve hk'e yawˇ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui tcuh yaꞈ k'aw maˇ sheh yaˇ. Chi pa taw G'uiˬsha chi awˬ jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ htaꞈ nyi ma dawˇ cawˇ jaˇ. Chi pa taw Yawˇshaˍhpaˆ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ pui teˇ law henˇ yuˬ kuiˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, Mawˇbaˆ chaw, Aˍmoˍ chaw leh mvuhˇ neˇ chaw teˇ hpaˍ, Eˇdonˍ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, caˇ bawˆ la tuˬ suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ paˇ lo gaˬ la chehˇ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ chi yawˇ kawˆ jaˇ. Hk'e k'o, yawˇ htaꞈ ca k'oˆ la paˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ hui chi Haˍzaˍzaˍtaˍmaˍ venˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui bawˆ g'aˇ-oˬ mehˍ. Ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ yawˇ bawˆ g'aˇ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ ca k'oˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ leh yawˇ kawˆ jaˇ ceˇ. Yawˇ kawˆ jaˇ ve pa taw, awˉ lawˉ pui yawˇ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha ca ve ceˇ, G'uiˬsha g'aˇ ca ve, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ chi ma ve htaꞈ ca bawˆ la tuˬ, ca te luˬ ca te sheˆ la tuˬ awˬ pon, maꞈ moˍ maꞈ cuˇ chi ma ma shawˍ e laˇ leh laˬ chehˇ ve, ngaˬ hui puiˉ ve shiˍ ve, ngaˬ hui cheuˬ ve, ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Nawˬ ga laˇ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ leh, yawˇ bon lawˬ ve. Yawˇ bon lawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ yanˇ teˇ yanˇ hk'a dehꞈ tiˍ piˇ leh, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ tuˬ awˬ pon yawˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ kaꞈ jawˇmawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ leh awˬ yanˇ teˇ yanˇ hk'a dehꞈ tiˍ leh caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve. Bon lawˬ ve pa taw, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yawˇ ve mvuhˇ miˬ aꞈ caˉ daꞈ leh chehˇ taˍ ve maꞈ poˍ maꞈ cuˇ hk'a biˇ cawˬ ve, chaw oˇ hk'e ve htaꞈ g'a maˇ peu. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo ca bawˆ la tuˬ ve maꞈ poˍ maꞈ cuˇ chi teˇ moˍ ngaˬ hui hpawˇ chehˇ leh ciˉ g'a ga laˇ tehꞈ yawˇ maˇ lawˬ. Yawˇ kawˆ tuˬ yawˇ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˉ lawˉ pui yawˇ G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ leuˆ yuˬ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve awˬ g'aˇ uiˍ ve laꞈ hk'eu laꞈ caˉ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ htaꞈ yawˇ g'a maˇ g'a, g'a maˇ va. Chi ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ uiˍ shehˍ hpaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ g'aˇ va leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A shaꞈ g'aw k'ai taˍ ve bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˆ ve 33, ka naˆ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ htaꞈ kuˬ-oˬ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ shiˍ ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ a shaꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ htaˇ yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ g'a ve, yawˇ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ yoˬ. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh G'uiˬsha chi awˬ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Aˍbraˍhanˍ-oˬ, nawˬ geh lo teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ chi ngaˬ g'a tuˉ taˇ laˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ a shaꞈ kaꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, yaˇ paˍ kaꞈ chi teˇ g'aˇ chi tiˉ cawˬ ve, yaˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ ve kaꞈ maˇ sha-o ve awˬ yanˇ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tuˉ taˇ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ taˉ ve, shehˆ nyi hk'e vuiˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ paˍ nyiˇ g'aˇ shiˍ k'ai leh yawˇ ve yaˇ paˍ shiˍ k'ai leh ca tuˉ taiˍ tuˬ awˬ pon k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Mawˇriˆ hk'aw hk'oˆ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi-oˬ, yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ gu taˍ piˇ ve, yaˇ paˍ Iˉcaˆ G'uiˬsha tuˉ taˇ tuˬ ve awˬ ta yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ gu piˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, Aˍbraˍhanˍ yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo yawˇ hkawˇ na leh yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ bon naꞈ piˇ taˉ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve nyiˇ lawn teˇ lawn chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha ha k'aˉ la tuˬ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Yaˍhaˍzeˍlaˆ geh lo gaˬ la leh, hk'aˬ hk'e ca k'oˆ la ve le k'oˆ k'o, nawˬ hui canˇ paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh nawˬ hui htaꞈ ca bawˆ la tuˬ ve, nawˬ hui hk'a taw taw taˇ kawˆ jehˇ. Nawˬ hui kawˆ jehˇ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ nyi nawˬ hui ve maꞈ, nawˬ hui ve canˇ paˍ chi ve htaꞈ nawˬ hui maˇ bawˆ sheˍ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ lawˇ ga bawˆ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Hk'aw taw taw taˇ kawˆ tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi Yaˍhaˍzeˍlaˆ geh teˇ caˉ laˬ leh ca k'oˆ piˇ la ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Aˍmoˍ chaw leh Mawˇbaˆ chaw, Eˇdonˍ chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ te luˬ te sheˆ peuˬ ve, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui bawˆ pehˍ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ heh puiˉ hk'aw taꞈ yehˬ lo gaˬ leh, canˇ paˍ chehˇ taˉ kuiˬ hpawˇ lo k'awꞈ nyi peu ve teˇ yanˇ htaˇ, canˇ paˍ hk'a peu-eˬ suh hpoˆ peuˬ taˍ ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw, canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh, daꞈ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpoˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi g'awˆ yuˬ kaꞈ maˇ peuˬ, nyiˇ nyi g'awˆ yuˬ kaꞈ maˇ peuˬ, shehˆ nyi hk'a gaˬ yawˇ hui g'a g'awˆ yuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma nehˉ leh taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui g'a hpuˇ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ cawˇ ve canˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, ngaˬ kaꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, nawˬ hui lawˬ gaˇ ve hk'e lawˬ ngaˬ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Haˍnaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Haˍnaˆ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, yawˇ yaˇ maˇ paw puiˉ chaw meh ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, chi htaꞈ pa taw yawˇ Siˉloꞈ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh bon ca lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ Eˇliˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ nehˉ hk'awꞈ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ taˍ leh yawˇ nyi ma awˬ g'aˇ leuˉ leh k'awꞈ cawˬ jaˇ. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ leuˉ leh k'awꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ kehˉ yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Haˍnaˆ kaꞈ yawˇ chi awˬ hk'e leh, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ laˇ k'o, G'uiˬsha nawˬ awˬ pon ngaˬ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ lawˬ ve awˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ceh tiˉ lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e yawˇ lawˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ leh yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ hk'a gaˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ g'aˇ va leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui loˍ ve, ngaˬ hui lawˬ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ awˬ hk'aw lo shehˆ law teˇ law ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ nyi hk'a gaˬ canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui g'awˆ yuˬ peuˬ leh, awˇ nyi teˇ nyi gaˬ leh yawˇ hui tawˆ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Beˍraˍkaˍ lawˬ hk'oꞈ hk'aw lo hpawnˬ daꞈ leh, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, canˇ paˍ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ peuˬ ve pa taw, Yawˇshaˍhpaˆ leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a tiꞈ hteˆ behˬ heh maˇ meuˆ leh, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh leh G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. 103 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 2 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ ve nyi ma-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh yawˇ hk'aˬ ma ha k'aˉ puiˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo haˍ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi a tuˬ laiˉ ceuˬ g'aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ ve, ga piˇ ve, chi hk'e ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, oˇ G'uiˬsha chi awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha chi daꞈ jaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve htawˇ, yawˇ hui htaꞈ piˇ taˍ ve ka tiꞈ shaˉ htaˇ te taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui aꞈ hoˉ te leh sheh k'ai chehˇ ve Moˉseˍ aꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha aꞈ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ taˍ ve g'aˇ hteꞈ deˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, awˬ taw ma hehnˇ jaˇ ve vuiˬ awˬ moˍ lonˉ tawˆ la tcuh leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ ve htaꞈ htawˆ pehˍ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, vuiˬ htawˆ ve htaꞈ maˇ hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi teˇ pawˆ Moˉseˍ geh lo laˬ leh ca k'awꞈ lawˬ hkawˉ la ve, Moˉseˍ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ nawˬ leh G'uiˬsha g'aꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ. Vuiˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ G'uiˬsha geh a ciˉ bon lawˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Moˉseˍ geh ca k'awꞈ lawˬ hkawˉ la ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ kaꞈ mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a ve jawˇmawˇ aꞈ kehˉ mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh yawˇ hui g'aˇ va leh kawˆ ve, jawˇmawˇ tawˇ teh ve, Ngaˬ peuˬ k'o, ngaˬ teh taˍ ve shaˉ hoꞈ chi ve aꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve chaw k'o, aˬ miˍ beuˬ hpfuh awˬ hk'aw lo baˬ keu laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu laˇ tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ piˇ taˍ ve yawˇ shiˍ-a ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve awˬ g'aˇ teˇ ceuˬ uiˍ jaˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ nyi shehˆ pawˆ yawˇ bon lawˬ ve chi awˬ caˆ maˇ cheˆ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehˇ peuˬ leh laˇ caˬ shiˉ ve mawꞈ k'aw hoˆ tiꞈ piˇ ve pa taw Daˍyeˍlaˆ cheꞈ piˇ maˇ g'a. Oˇ ve aꞈ g'a mawˬ htaˇ, jawˇmawˇ kaꞈ leuˉ leh Daˍyeˍlaˆ uiˍ ve aˉ yaˇ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ piˇ ve hk'e le, Daˍyeˍlaˆ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ jawˇmawˇ chi yawˇ g'a shiˍ g'a mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ ca ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve awˬ caˆ maˇ cheˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ leh chiˇ mvuh chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ hk'a shuˍ, kawˆ kuiˬ g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ taw hk'a gaˬ yonˍ leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve loˍ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le heuˆ gaˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ te laˇ g'a tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Yawˇshaˍhpaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ.